кханенга кхойдина идея йоцуш йолу къам цкъа а кога хӀуттур дац. И цунна ша кога хӀоьттина аьлла хетачу хенахь, цуьнан кога хӀоттар цкъачунна бен хир дац. И цуьнан кога хӀоттар цхьана арахьачо шена пайдина хӀоттийна хир долуш ду иза. Шена пайде долчуьра дӀа ма даьлла цо дохор долуш ду иза. Нагахь санна къоман юкъара цхьа идеологи яцахь кханенга, бӀешераш гена кханенга кхойдина йолуш, и идеологи кхетам болчу оцу къомах болу наха къобалдийна яцахь, тӀаккха оцу къомо силлачу кханене сатийса оьшуш дац. Къоман са тӀедужуш, са гонах хьаьрчаш йолу оьзда яц вай тахана. Тахана зама карзахе ялахь, цхьадерш Ӏарбой хила дӀагӀур долуш ду вай, цхьадерш оьрсий хила дӀагӀур долуш ду вай, цхьадерш Европе дӀагӀоьртур долуш ду вай. Масийтта декъе декъа а делла, къам долчуьра вай дӀадовларна кхоьру со. Вай тахана хӀора ша-ша дӀагӀерташ ву, массо а хьекъал долуш ву, массо а кхетам болуш ву, массо а хаарш долуш ву, амма и хаарш цхьа-цхьа кхоьллинчу дийнахь жа санна, яьржина, баьржина ду-кх и хаарш. Цхьаьллиг цхьа хаарш пайде ма дац, хьан мел дукха делахь хаарш хьесапе ма дац хьан уьш хилар, нагахь санна и хаарш системе, кепе, къепе дерзийна дацахь.